Lanjut halak on, sai penasaran angka na ingan parangku si Tinjak. Ai dia? Ai dia Tinjak? Bapak Tobi. Ini dia si Tinjak, pengusaha yang baru tumpur datang dari Jakarta, berkunjung ke Humbang Haas. Jadi, paima jo, paima jo. Di mana jadi dompet tiket do? Apa penasaran nak kisah pesta di mana? Lok ma ibigi. Pangkatai, Bang Amri nak ingora di mana? Pangkatai, lucu tapi. Ah, ibigi. Aduh, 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 oke, oke. Aduh. Sampai banyak masih iba, iba. Biasa cerita jo tu ho, amang uda. Dakdanak na bijak malo mangkatai. Umur 2 taon dope. 2 taon, banyak ko 2 taon. 2 taon. Malo mangkatai bijak. Diboto sopan santun. Alai adong silangkona. Oh. Sai torus dope manarus. Betul, betul. Santabi, ndang ma. No, cerita lucu dong. Jadi, patut do malo. Adong ma manuttup jabuna. Tok, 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 tok. Ditorop do si gelleng manujoi, tak, tak, tak. Dibuka pintu. Uma, nga ro tulang. Oh, tok. Oh, muala ni lincana te. Hundul ma, hundul ma, ro ma tu hundul inna. Intor manggopang do si gelleng on. Tumak no. Ma, inna. Nga i antusi ma nettong. Holan dibuka inna tong. Tor ro ma si gelleng on. Minum hita tulang inna. Diboto sopan santun. Dihargai tulang nai. Nggak bisa ku. Nggak bisa ku. Bah, eko koro na para marende, baik. Baik, lagi feeling dong, yo. Jadi, cerita aja, beo, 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 beo. Mauliate ma bere inna do. Jadi adong do ceritaku songon na penasaran sidompakon. Beo, beo. Adong ma donganku butuh hepeng. Butuh hepeng imana, iboto imana, adong hepeng i anu tek inna rohana. Ito, igadis imana burung beo tu. Burung beo, nga malo mangkatai, nga boi mangkuling on inna. Oh, na, na dia mo. Hugarar ma 500.000. Holan dibaen ho i teras i ma na gotik imbu-imbu ti mangkuling inna. Hubaen i teras on tung. Sai ningku buti, ndang hea mangkuling. Sampe sabulan. Beo si Rebut do na rohangku. Hupapinda ma tor sateras. Intor hubaen tu kamar mandi. Marini ma inanta. Kukuk, kukuk, inna. Intor husambal. Ke bisa ingan ate. Masa ke bisa ingan aku jabu. Ah, blok kau ni. Dah, dah, Bang Edwin, Bang Edwin. Baca. Aku baca tadi Bang Edwin. Molo tahu imana marjuji ma tahe, Bang. Na mahua kakak jabu eda. Na mahua eda jabu. Nah, cerita ni aha do? Na marjuji do ah. Asa patorang do hamu falsafat ni na mangkail. Memang aha do pakarna? Bisa, bisa. Mangkail, mangkail. Mangkail di son. Adong do filsafat ni on. Boha cara botat dengke. Sabotulna nga uli ko pasal parboru ni inanta do siberengon. Olo, olo, olo. Wah, ko parboru ni inanta. Parboru ni inanta do siparronon. Molo tu hambirang ko inanta molo mamolak buti. Mangkail ma jam 4 sore. Oh, jam 4. Hiburan ma na opat. Jam 4, jam 4. Molo tu siamun do buti. Opat. Mangkail ma jam 8. Olo. Jam 8 aha do? 8 malam. Alai molo sargang do, unang be tong mangkail. Sajo, Bos. Ah, jadi kira bos semua. Aduh. Awas, putri. Ima filsafat ni mangkail. Filsafat. I do filosofi ni mangkail. Baru mulai mangkail. Ah, burung lain do. Pat jemari si Tambunan i. Na berganti lae na lagi motor baru. Tadi kan coba. Berganti lae na motor baru. Di motor lae na berganti. Jadi cerita ni santabi ompung lagi. Donganku na matua tong di Dolok Sanggulon do. Jadi na pas na tong baron do. Holan halak on na dua nama i jabu. Sude angka ianakhon nga hasian mangaranto do sude. Jadi halak on na dua uti naeng marnatal marliturgi masuk samorong. Jadi nga sai paimahon ompung doli on uti i teras. Ai pe hita do da bo ompung i taringka inna. Pahatop ma i adong unang terlambat hita da bo inna amanta on. Intor ro ma ompung buronon tong, tor ro tu teras. Ipake ma bajuna marhillong-hillong marrara. Hira na galak ma uti kan. Tor ro ma ompung doli on. Eh inang, na matua hita. Na kalam-kalam i ma pake inna, itu baju inang inna e. Tor masuk muse ompung boru tu bilu, tu kamar on. Iganti ma tong. Ulang kaluar. Ai pahatop i ompung i taringka inna. Kaluar ma ompung si taringka boru on. Ipake tong na rata-rata marhillong-hillong. Nga hudok nangkaning, nga matua hita, ganti na. Masuk muse ompung boru. Alai marungut-ungut. Na ietong ho do holan ho i be muruk. Aha pe boi do muruk i. Intor kaluar ma imana ompung boru. Ndang marbaju. Intor kaluar ma ompung si taringka boru sian kamar. Ndang marbaju-baju. Intor ipadenggan ompung doli on do kacamatana. Sai na sai sitel budi. Ai ma ho nian inang. Holan ni murugan ho, ipake ho ma bajum na so margosok i. Ala kan keriput. Ala keriput ni ompung boru on do itu. Holan dimuruki ompung boru i, ipake ma bajuna na so margosok i. Jadi huta nami on dison do, jonok do huta nami son on. Adong do i do ompung jugul. On ma na jugul i huta nami, tinggal matua. Molo nian torop pajumpang i be dalan tu dia. Laho tu dia ompung. Sadihari ompung ma. Hea marhal hita do ompung boru. Na jua ma ompung on. Marsogot pajumpang iba muse pinasip. Na so adong do kababang. Serba salah do iba tu ompung on. Jadi hea do markaresek. Martiga-tiga sigaret. Jaro ma ompung. Itu sigaret jo ningku. Sigaret aha i ompung? Sigaret GP. Sari ompung ningku. 17. Arga ma i ompung. Pasal on arga. Lapo ni bayang 13.000 do. Anggo 13.000 do isi pasar tu situ horong inna. Na tutu do ompung ningku. Sirabun i manlang. Lapo pe anggo tutu 3.000 di sasabungkus. Dihatai ho do na tutu tu au. Oli, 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 oli. Ami minum kopi tataring i. Ompung do tong i, ompung. Tambah honor, tambah honor. Tambah honor. Anggo on cerita nyata do memang on, porsuk ni ngolu na baru. I do. Jadi amanta on molo antar kopi do diinum baru dungo pagi-pagi, intor ditataring i do manggobong marsisudu. Holan susu diinum on, kopi susu, intor dibalatun ni jabu i do hundul on. Holan lewat angka marsikola pagi-pagi. Minum do ti. Diinum, asa ibereng na minum susu. Lewat asa marsikola. Jadi maniak manuk ma halak on. Ulos sai na rupani, torinna do tongka dakdanak i. Eh, tu dalan i baen hamu holi-holi na i, asa iboto hita na maniak manuk i. Ala di porsu ni ngolu di pantumorangan. I do. Jadi kan molo maniak manuk, adong do tong faktorna. Sada, na ro tulang. Na paduahon, marsahit iba. Na patoluhon, marsahit manuk on. I do kan? I do da. Age pas di tulang, pasti kan na ro tulang kan? I do. Ro tulang, i do kan? Marsahit iba. Molo sai, marsahit manuk on. Jadi, ro ma tulang ninna. Jadi, solom-soloman ni bayo on. Hehena i. Jolo ro tulang na on ti, i do pa itu. Holan naeng mangan. Tularan ma kareddena i torno mangan. Tularan ma non holan kantang na i ma tinggal. Kan i do kan. Jadi, alai sai holan tu hehena i do roha ni bayo on. Sai tingkir-tingkir ro salubang-lubang i. Itingkir ma, i tor hehena i muse buat tulang na on. Na baru. Apalagi sai tungkon i manlangon ni tulang on. Alai lok masi adong dope sada nai na rohana. Sai dipaima-imana. Tabu ma tulang na on. Tong ibuat hehena on. Ndang sabar be imana. Ihurna i ara tulang.